Hola Escorpio, bienvenido al Camino Encantado, Escorpio. Espero que te haya gustado mi nuevo video de introducción. Y recuerda de suscribirte, dar like y comentar. Y aclarar dudas, me puedes escribir ahí en la casilla que está ahí disponible para ti en el canal. Y vamos a comenzar en este mes de julio para saber cómo te encuentras. ¿Qué está pasando contigo? Vamos a ver las primeras 3 cartas que me van a hablar un poco de tu estado de ánimo. Vamos a ver cómo te encuentras aquí. Viene un 10 de espadas. Eso quiere decir que has pasado por algunas cosas que te han hecho tocar fondo. Has estado así con muchos problemas en tu cabeza, pensando mucho, pero te cuento una noticia. Viene el final de ese problema que tanto te atormenta, porque primero es una carta número 10, quiere decir que finaliza una etapa, un ciclo en tu vida y comienza un nuevo amanecer, un nuevo momento para ti. Así que ya viene la solución. Vamos a continuar aquí con el 2 de copas. El 2 de copas me puede estar hablando que estos pensamientos que te han hecho así como que tocar el fondo posiblemente sea un asunto amoroso. Si no es un asunto amoroso, porque todo está bien en tu vida, en el amor puede ser también un asunto de una sociedad o un contrato. Pero como quiera que sea, este es un nuevo comienzo para ti y por supuesto vas a ver un aspecto armónico, una unión y una feliz sociedad o un feliz comienzo de pareja. Eso está muy bien, así que no te me preocupes tanto, Escorpio, porque eres demasiado apasionado. Seguido aquí por una reina de espadas. Quiere decir que has estado pensando mucho, tratando de utilizar toda la sabiduría y eso te indica que vas a enfrentarte con buen camino y con inteligencia y con decisión a enfrentar tu vida y las cosas. O sea que te veo muy animado, con mucha inteligencia, con mucha sabiduría. Esa es la característica de esta energía que viene para ti como te ven las cartas en este mes de julio. Un poco de preocupación al principio, pero todo con inteligencia, calma, balance, sabiduría, porque esta reina de espada representa tus pensamientos, representa tu mente estratega, representa tu habilidad para confrontar los asuntos, especialmente si son asuntos del amor, como aparece aquí en este grupo de cartas. Y vamos a continuar con este otro grupo de cartas para que me digas otro poquito acerca de algunas otras cositas que pueden estar afectando tu energía o no en este mes. Y vuelve de nuevo una carta de copas, el 10, nada más y nada menos, que habla también del amor, el fin de un ciclo. Pero también esta maravilla de carta está hablando de muchas felicidades emocionales, de alegría, de momentos místicos y deliciosos. Qué maravillas te vienen estas cartas, así que no te preocupes tanto, deja los celos. La fuerza, seguida que esta fuerza que te está hablando de que la necesidad que autocontroles tu ser, quiere decir tu carácter. Esta es una carta de Arcano Mayor, número 8, que está hablando de tener serenidad, de sopesar las cosas, de traer paz y equilibrio a tu vida que te hace falta, sobre todo de la parte emotiva y tu mente. Así que para esos pensamientos que aquí no vienen más que celebraciones. Mira este 3 de copas también en la misma fila del 10 de copas, que están trayendo motivos de celebración, momentos de festejar, de compartir con alegría,
de buenas noticias y celebraciones. ¡Qué maravilla, Escorpio! Vienen estas cartas para ti, así que no te me quedes atrás y desapégate de esos malos pensamientos que te puedan estar persiguiendo, que no te hacen más que cansar la mente y sacar razones que no tienen justificación de ser más que de la imaginación y del pensamiento. Si controlas eso, pues no vas a tener más que felicidad en tu vida. Vamos a ver, vamos a seguir aquí con este grupo de cartas. Y aquí tienes un 2 de bastos. Cuando hablamos de un 2 de bastos, estamos hablando también de la necesidad de unir fuerzas con otra persona si estás intentando hacer una sociedad. También esta carta está hablando de reencuentros con antepasados. Fíjate que ahí está como que un dinosaurio, hay un dragón, un reptil, o sea que te vas a encontrar o vas a estar indagando, vas a estar poniendo en marcha en búsquedas familiares, etcétera. Y también esta carta habla de que para algunos de ustedes van a poner en marcha algún objetivo, algún proyecto, alguna situación que lo han tenido en mente trabajando y que finalmente se disponen a poner en marcha y tomar acciones sobre un asunto que has querido desde hace bastante rato. Un 9 de espadas. Un 9 de espadas que te está diciendo que, de nuevo, te repite, eliminas la preocupación. Es importante que saques todo aquello que te da insomnio, que te da miedos nocturnos, porque no solamente eso va a hacer que tu energía en estos meses fluya mejor, pero también te va a ayudar a ese autocontrol que está hablando aquí la carta de la fuerza, que es un arcano mayor y te ha salido. Así que un poquito con eso y ya tú verás que no vas a tener problema. Vas a tener, sin embargo, algunos momentos que te van a hacer ver o a replantearte sobre algunos asuntos, bien sea económico o de amor o familiar, alguna situación que te va a casi que al final de mes como que entrar en una pequeña crisis, pero nada que preocuparte siempre y cuando tú uses tu cualidad del autocontrol, vas a tener ideas claras para solucionar y además te dice que de cualquier situación, por muy difícil que sea, pues vas a salir muy bien parado. Así que, bueno, mucha suerte en este mes y recuerda de suscribirte, dar like y comentar.